מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף צדיק ג עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. מיר האבן געלערנט די הלכה איז לגבי חצר קטנה מיט די חצר גדולה, אז איך האב איינגעפלאנצט אין די חצר גדולה גפנים, קען איך נישט גיין איינפלאנצן זרעים אין די חצר קטנה. פארוואס? ווייל איך קוק אן די חצר גדולה אז דאס איז שולט אויפן קטנה, ממילא קוק איך אן די גאנצע קטנה איז פול מיט גפנים. איז יעצט אז דו העסט גיין איינפלאנצן זרעים דארטן, ביסטו עובר אויפן איסור פון כלאים. יעצט נארמאל די הלכה איז אז איך האב איין גרויסע פעלד, איך וויל איינפלאנצן פון איין זייט זרעים, פון איין זייט גפנים, לאז איך פשוט ליידיג אינמיטן ד' אמות, און קען איך איינפלאנצן צוויי פארשידענע זאכן. האט די גמרא געזאגט דא איז פארקערט, היות די גרויסע איז שולט אויפן קליינע, קוק איך אן די קליינע כאילו עס איז פול מיט גפנים, און ממילא אפילו עס לאזן ליידיג פיר אמות וועט עס גארנישט העלפן און דו קענסט נישט איינפלאנצן זרעים אין אזא סארט פעלד. איז געקומען אביי האט אביי געזאגט אם כן מצינו מחיצה לאיסור, אויב אזוי זעה איך די גפנים וואס זיי וואלטן געדארפט זיין א מחיצה וואס נארמאל א מחיצה טיילט אפ צווישן צוויי רשויות מאכט עס דא א איסור, ס'מאכט עס גאר ערגער, ווייל נארמאל אין א פעלד קען איך פשוט לאזן ד' אמות כ'קען איינגיין איינפלאנצן א צווייטע זאך, דא היות כ'האב די גפנים כ'האב פון די זייטן די קליינע ווענטלעך מאכט עס מיר א גרויסע מיט א קליינע חצר, וואס די גרויסע ווערט יעצט שולט אויפן קליינע, קומט אויס אויפן קליינע קענסטו גארנישט גיין איינפלאנצן, און ממילא וואונדערט זיך אביי, לכאורה די מחיצה מאכט מיר דא א איסור, אנשטאט די מחיצה זאל מיר העלפן, מאכט עס נאר גאר ערגער. איז לאמיר נעמען די גמרא יעצט דף צדיק ב' עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. אמר ליה רבא לאביי, האט רבא געפרעגט צו אביי, ולא מצינו מחיצה לאיסור? איז דאס דיר אזא גרויסע חידוש, מען האט קיינמאל נישט געזען אזא זאך א מחיצה מאכט עס ערגער, א מחיצה מאכט א איסור? והא איתמר אונז האבן דאך געלערנט, סיכך על גבי אכסדרה שיש לה פצימין. א מענטש האט זיך זיין אכסדרה, וואס פון די זייטן דא די פצימין, דאס הייסט ס'איז דא פון די זייטן איז דא די שטעקענעס, וואס דארטן פארלאזט ער זיך, דאס איז זיין דריטע וואנט, און ממילא עס הייסט ער האט דאך בעצם זיין געהעריגע זיין חצר האט ער צוויי כשר'ע ווענט, יעצט מוז ער האבן א דריטע וואנט, האט ער זיין פצימין און זיין שטעקן וואס האלט די אכסדרה די חלק דא, און דאס נוצט ער יעצט, דאס איז זיין דריטע וואנט, איז די הלכה איז כשרה איז די סוכה א כשר'ע וואנט. אבער יעצט ואילו השווה פצימיה, וואס איז אויב ער לייגט א מחיצה דארטן אריבער, ער גלייכט אויס די פצימין, דעמאלס וואס איז די הלכה? פסולה, איז עס פסול. זאגט רבא צו אביי, זעסטו דאך דא, די מענטש איז געגאנגען בויען א מחיצה, און אנשטאט די מחיצה זאל אים העלפן, פארקערט מאכט עס ערגער, יעצט ווערט די סוכה פסול. ענטפערט אים אביי, אמר ליה אביי, ערשטנס זאגט ער אזוי, לדידי כשרה, איך האלט ס'איז כשר, פארוואס? ווייל איך קען זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, די עק פון די דאך קומט אראפ, און ממילא מאכט עס צו מיין מחיצה, מיין סוכה דא, קומט אויס אז מיין סוכה האט דא דריי געהעריגע ווענט. אבער לדידך וואס דו האלטסט מען קען נישט זאגן אזא זאך, זאג איך דיר דא איז א חילוק, פארוואס? ווייל סילוק מחיצה היא, דא איז נישט פשט די מענטש איז געגאנגען בויען א מחיצה, פארקערט, מיט דעם וואס ער האט דא געהאט זיין אפענע חלק און געהאט א גוטע מחיצה, יעצט בויסטו מיט דיר א וואנט, נעמסטו אוועק די מחיצה, דו מאכסט קלענער דיין סוכה, און פשט איז דו נעמסט אוועק דיין מחיצה, דו האסט אוועקגענומען די דריטע וואנט, היות דו האסט אוועקגענומען די דריטע וואנט, פארשטייט זיך אז דיין סוכה איז געווארן פסול, אבער עס איז נישט פשט א מחיצה איז לאיסור, אוודאי נארמאל א מחיצה איז להיתר, א מחיצה מאכט א נייע רשות, א מחיצה העלפט דיך, דא פארוואס זאג איך די סוכה ווערט פסולה, פשוט ווייל דו האסט אוועקגענומען דיין דריטע וואנט, אז דו נעמסט אוועק א דריטע וואנט פארשטייט זיך אז דיין סוכה ווערט פסול, אבער לגבי מחיצות האט גארנישט צו טון מיט מחיצות. אמר ליה רבה בר רב חנן לאביי, קומט רבה בר רב חנן פרעגט ער צו אביי, ולא מצינו מחיצה לאיסור, וואס, ס'איז אזא חידוש, מען טרעפט נישט אזא זאך אז א מחיצה איז לאיסור, והתניא אונז האבן געלערנט, בית שחציו מקורה וחציו אינו מקורה, איך האב א דאך, וואס האלב אויף דעם האט א דאך, און די האלבע הויז האט נישט קיין דאך, איז די הלכה איז גפנים כאן, מותר לזרוע כאן, אז אונטער די דאך איז דא גפנים, איז די הלכה קענסטו גיין איינפלאנצן זרעים אויפן אנדערע זייט, פארוואס? ווייל איך זאג די הלכה פון ת פי תקרה יורד וסותם, קוק איך אן כאילו די דאך גייט אראפ, און ממילא קען איך לייגן פון איין זייט גפנים, ווייל דאס איז איין חלק, ס'איז איין צימער, פון די אנדערע זייט, א צווייטע צימער קען איך לייגן זרעים. יעצט ואילו השווה את קיריו, אויב איז ער געגאנגען און האט צוגעדעקט זיין דאך, האט אויסגעגליכן זיין דאך, דעמאלס די הלכה איז אסור, איז עס אסור, פארוואס? ווייל יעצט האב איך פארלוירן די הלכה פון פי תקרה, פשט איז האב איך געמאכט א נייע מחיצה, קומט אויס אז דא א איסור, עס איז אלעס איין גרויסע צימער. און ממילא פרעגט אים, זע איך דאך דא ווייטער, דער מענטש איז געגאנגען נעמען א מחיצה, ער האט געבויט זיך א מחיצה, און אנשטאטס די מחיצה זאל אים העלפן. מאכט עס גאר ערגער, ווייל ביז יעצט האט ער געקענט גיין איינפלאנצן פון איין זייט גפנים, אויפן אנדערע זייט זרעים, נישט געווען קיין שום פראבלעם, יעצט ווען ער האט צוגעמאכט, צוגעלייגט א נייע מחיצה, קען ער נאר איינפלאנצן איין מין, זאגט ער צו אביי, זעסטו דאך דא די זעלבע זאך, אז א מחיצה איז לאיסור. אמר ליה האט אים געזאגט די זעלבע זאך, התם סילוק מחיצות הוא, דארטן איז עס סילוק מחיצות, ס'איז נישט אז ער בויט א נייע מחיצה, פארקערט, מיט דעם וואס דו האסט עס געהאט אפן האסטו געהאט צוויי פארשידענע צימערן, האב איך געקענט איינפלאנצן איינס איין זאך די אנדערע זייט א צווייטע זאך, יעצט ווען דו האסט זיך צוגעבויט א דאך, האסטו מסלק געווען די מחיצה, דו האסט אוועקגענומען די מחיצה וואס איז געווען דארטן, פארשטייט זיך אז דו נעמסט אוועק א מחיצה, קומט אויס ווערט אלעס איין גרויסע צימער, אז ס'איז איין גרויסע צימער קענסטו נישט איינפלאנצן צוויי פארשידענע זאכן, און ממילא זאגט אים ווייטער ס'איז בכלל נישט קיין צושטעל צו וואס אונז רעדן מיר דא, לגבי כלאים די גיפופות וואס איך האב פון די זייטן, דאס מאכט אז די גרויסע איז שולט אויפן קטנה, און ממילא די קטנה האט נישט קיין שום עצה, אפילו עס לאזן ליידיג ד' אמות אין די קטנה, קען איך נאך אלץ נישט גיין איינפלאנצן זרעים דארטן, מה שאין כן דא, וויבאלד דו פשוט דו נעמסט אוועק א מחיצה, אז דו נעמסט אוועק א מחיצה אוודאי ווערט עס איין גרויסע זאך, מאכט עס קאלע, אבער עס איז נישט פשט די מחיצה מאכט קאלע, נארמאלע מחיצה מאכט נישט קאלע, א נארמאלע מחיצה טיילט אפ צווישן צוויי רשויות, דא פארוואס קען זאג איך אז איך קען נאר איינפלאנצן איין זאך, פארוואס קען איך נאר לייגן גפנים און נישט קיין צווייטע זאך, ס'איז פשוט, דאס איז געמאכט פון צוויי צימער, ס'איז געמאכט איין גרויסע צימער, פארשטייט זיך אז איך קען נאר איינפלאנצן איין זאך. זאגט די גמרא ווייטער, שלח ליה רבא לאביי ביד רב שמעיה בר זירא, האט אים געפרעגט נאך א זאך, ולא מצינו, טרעפט מען נישט אזא זאך אז מחיצה לאיסור, אז א מחיצה זאל זיין א איסור, והתניא אונז האבן געלערנט, יש במחיצות הכרם להקל ולהחמיר, ס'דא אמאל וואס א מחיצה לגבי כלאים איז עס להקל, ס'העלפט, און אמאל איז עס מחמיר, ס'מאכט עס ערגער. ער זאגט אזוי, כיצד? ווי מאכט זיך א חילוק? זאגט אים אזוי, כרם הנטוע עד עיקר מחיצה, איך האב א כרם א וויינגארטן וואס איז איינגעפלאנצט ביז צו די מחיצה, איז די הלכה איז זורע מעיקר מחיצה ואילך, פון די אנדערע זייט מחיצה, קען ער גיין איינפלאנצן גלייך לעבן די מחיצה, און קען גיין איינפלאנצן זרעים פון די אנדערע זייטן. זאגט אזוי, שאילו אין שם מחיצה, וואלט נישט געווען קיין מחיצה צווישן די כרם מיטן זרע, דעמאלס אוודאי, וואס די הלכה, מרחיק ד' אמות וזורע, וואלט ער געדארפט לאזן ליידיג א gap פון ד' אמות און ערשט שפעטער קענען איינפלאנצן זרע. אבער יעצט, וויבאלד ער האט געלייגט א מחיצה, העלפט אים די מחיצה אז ס'טיילט אפ די צוויי פעלדער, פשט איז דא איז איין פעלד, דא איז א צווייטע פעלד, אז איך האב א מחיצה אינמיטן, העלפט מיר די מחיצה איך מוז נישט לאזן קיין gap פון ד' אמות, וזה מחיצת הכרם להקל, און דאס איז די מחיצה פון א כרם וואס דאס מאכט מיר א קולא, אין אזא פאל קומט אויס די וואנט האט מיר געהאלפן און ס'מאכט מיר לייכטער. יעצט להחמיר כיצד, ווי זעה איך אז א וואנט מאכט מיר ערגער? איז לאמיר מאכן דא א קורצע הקדמה. די הלכה איז, ווי אזוי שטעל איך אויס א פעלד? א פעלד, לאמיר זאגן דו האסט דא דיין כרם, דא וואקסן די גאנצע כרם, איז די הלכה איז, די ערשטע ד' אמות, דאס מוז בלייבן ליידיג. פארוואס מוז בלייבן ליידיג? ווייל א מענטש מוז קענען אדורכגיין מיט זיין בהמה, מיט זיין טרעקטער, ער מוז קענען ארבעטן, און ממילא די ערשטע ד' אמות קוק איך אן דאס איז א חלק פון זיין פעלד, דאס איז אלעס א חלק פונעם כרם, דאס איז געמאכט צו ארבעטן דארטן. נאך א הלכה איז דא, אז איך האב א פעלד, וואס איז די מינימום שיעור א פעלד מוז זיין? איז די הלכה איז, א פעלד כדי עס זאל זיין א חשוב'ע זאך פאר זיך אליינס, מוז עס זיין כאטשיג ברייט ד' אמות, און ממילא טאמער די פעלד איז ברייט ד' אמות, קומט אויס אז איך האב דא א פעלד וואס פאר זיך אליינס א פעלד. אויב וואלט די פעלד נישט געווען פיר אמות נאר עס וואלט געווען דריי אמות, קוק איך אן די פעלד אז ס'איז א חלק פון די כרם, ס'איז אלעס איין גרויסע זאך, און ממילא היות ס'איז אלעס איין גרויסע זאך, ווערט עס אריינגעכאפט די קליינע אינעם גרויסן, זאג איך ווייטער דאס איז א חלק פון די כרם. ווען זאג איך אז ס'איז נישט קיין חלק פון די כרם? ווען זאג איך ס'איז א פעלד פאר זיך אליינס, האט א חשיבות פאר זיך אליינס, דאס איז דווקא ווען ס'איז פיר אמות ברייט. נאך א זאך וואס מ'דארף וויסן פאר די יעצטיגע סוגיא, איז אז די ערשטע פיר אמות גלייך נאכן וואנט, אז איך האב מיך מיין וואנט, די ערשטע פיר אמות פלעגט מען לאזן ליידיג, פארוואס? ווייל ס'פלעגט קאלע מאכן, אז איך קען איינפלאנצן דארטן זאכן, מאכט עס קאלע די וואנט, די שרשים פון די וואנט, די base פון די וואנט, אז דו קענסט איינפלאנצן דארטן וועט עס קאלע ווערן, און מילא האט מען געלאזט ליידיג דארטן די ערשטע פיר אמות. איז לאמיר צוריק גיין צו די גמרא יעצט, ולהחמיר האט מען געזאגט, ווען מאכט א וואנט, ווען מאכט עס מיר א חומרא, ווען מאכט עס מיר א קולא, זאגט אזוי, כיצד, היה משוך מן הכותל י"א אמה, טאמער זיין פעלד איז געווען איינגעצויגן פון די וואנט אריין 11 אמות, הייסט ביז 12 אמות האט ער געהאט א ליידיגע gap פון די וואנט ביז אריין ווי זיין כרם האט אנגעהויבן, איז די הלכה איז, לא יביא זרע לשם, קען נישט ברענגען אין די ליידיגע חלק, זאגט ער, קוק אהער, איך האב דאך כמעט 12 אמות ליידיג, לאמיך עס אויפפילן, לאמיך עס אויסנוצן, איך האב טאקע דא א כרם, איך וויל נוצן מיין חלק דא, די ליידיגע חלק וויל איך נוצן, איך וויל גיין איינפלאנצן דארטן זרע, איך וויל איינפלאנצן ווייצן דארטן. איז די הלכה איז לא יביא זרע לשם, קען נישט ברענגן די ליידיגע חלק זרע, פארוואס שאלמלא אין מחיצה מרחיק ד' אמות וזורע, וואלט דא נישט געווען קיין מחיצה, וואס איז די הלכה, האב שוין פריער דערמאנט, אז דו האסט נישט קיין מחיצה, איז גענוג איך לאז א gap פון ד' אמות, קען איך גיין איינפלאנצן דא, דא האב איך די כרם, און פון די אנדערע זייט לאז איך ליידיג פיר אמות, קען איך איינפלאנצן דארטן זרע. אבער יעצט, היות איך האב דאך געזאגט אז איך האב א וואנט דא, האט מען געזאגט פון די וואנט אליינס מוז איך לאזן די ערשטע פיר אמות ליידיג, שפעטער, כדי צו קענען האבן די פלאץ כדי צו קענען ארבעטן, דארף איך אויך לאזן ליידיג, האב איך נאכמאל פיר אמות וואס איך לאז ליידיג. און ממילא שפעטער כדי מיין פעלד די זרע זאל זיין א זרע פאר זיך אליינס, זאל זיין א פעלד פאר זיך אליינס, זאל נישט ווערן איינגעכאפט ביי די כרם פון די אנדערע זייט, מוז האבן געזאגט ס'מוז עס זיין ברייט פיר אמות. קומט דאך אויס אז היות איך האב געלייגט דא א וואנט, ווי קען איך איינפלאנצן זרע נאר אין א פלאץ ווען איך האב ליידיג די גאנצע פלאץ צוזאמען האב איך עס ליידיג מיט 12 אמות, אז איך האב ליידיג 12 אמות קען איך גיין איינפלאנצן זרע דארטן, דאס הייסט איך מוז האבן פיר פאר די טרעקטאר, פיר פאר די ארבעט, פיר ליידיג לעבן די וואנט, און פיר אינמיטן וואס דאס דארף זיין מיין שדה. וואלט איך אבער נישט געהאט קיין וואנט, וואלט איך פשוט געקענט לאזן ליידיג פיר אמות נאכן כרם, און גיין גלייך איינפלאנצן א צווייטע זאך. וזו מחיצת הכרם להחמיר, קומט אויס אז די וואנט וואס איך האב דא געמאכט אויפן זייט, עס מאכט מיר א חומרא, ס'מאכט מיר ערגער, און איך מוז האבן גאנצע 12 אמות כדי צו קענען איינפלאנצן זרע, און ס'איז מיר נישט גענוג פשוט צו האבן פיר אמות ליידיג. און ממילא פרעגט ער צו אביי, זעסטו דאך דא די זעלבע זאך, איך האב געהאט דא א מחיצה, וואס אן די מחיצה וואלט איך פשוט געקענט לאזן א gap ליידיג פון פיר אמות און גלייך איינפלאנצן זרע, יעצט היות איך האב א מחיצה דא, מוז איך האבן א גאנצע פלאץ ליידיג פון 12 אמות, זעסטו דאך ווייטער אזא מציאות ווי א מחיצה מאכט עס גאר ערגער. אמר ליה, האט אביי געזאגט צו אים, ולטעמיך, איך הער דיין קשיא, אבער לפי דיך, אויב אזוי אותבה ממתניתין, וואס ברענגסטו מיר דא, דאס אלעס איז געווען א ברייתא ביז יעצט, דו פרעגסט מיר א קשיא פון דער ברייתא, וואס איך זעה די ברייתא זאגט איך מוז האבן ליידיג 12 אמות, זאגט אים, אותבה ממתניתין, ס'איז דא א משנה וואס זאגט די זעלבע זאך, פרעג מיך פון א משנה, פרעגן א קשיא פון א משנה אדער פרעגן א קשיא פון א ברייתא, אוודאי נאך אלץ אייביג איז א קשיא אזא קשיא פון א משנה שווערער, און ממילא זאגט אים וואס קומסטו מיר פרעגן דא א קשיא פון א ברייתא, ס'איז דא א משנה, אז דו פרעגסט שוין פרעג גוט, פרעג פון א משנה. דתנן, אונז האבן געלערנט אין די משנה, קרחת הכרם, א קרחת הכרם בית שמאי אומרים כ"ד אמות, ובית הלל אומרים ט"ז אמה. קרחת בולט, דאס הייסט כ'האב א פעלד וואס איז ליידיג אינמיטן, כ'האב כרם פון איין זייט, כ'האב א כרם פון אנדערע זייט, כ'האב וויין וואס וואקסט פון ביידע זייטן, כ'האב טרויבן פון ביידע זייטן, עס איז אינמיטן דא א קרחת, ס'איז פשוט דא ליידיג אינמיטן. וואס די הלכה איז, בית שמאי זאגן עס מוז זיין ליידיג כ"ד אמות, ובית הלל אומרים ט"ז אמות. לאמיר דא קורץ מאכן דעם חשבון, האבן מיר געזאגט די ערשטע פיר אמות דארף זיין פון ביידע זייטן פאר די טרעקטאר, האב איך דא פיר אמות מיט דא פיר אמות, דאס איז פאר די טרעקטאר צו קענען ארבעטן. שפעטער האבן געזאגט, כדי א פעלד זאל זיין א חשוב'ע פעלד, מוז עס זיין פיר אמות ברייט. אויב אזוי קומט דאך אויס אז דו ווילסט גיין איינפלאנצן יעצט זרע, אויב אזוי מוזטו האבן דא פיר אמות ברייט כדי איינצופלאנצן זרע. יעצט וואלט עס נאר געווען פיר אמות ברייט, קומט דאך אויס אז פון ביידע זייטן דא כרם, קען איך נעמען דעם פעלד און צעטיילן, צוויי גייט אויף די זייט, צוויי גייט אויף די זייט, קומט אויס אז אלעס ווערט א חלק פון דעם כרם. ממילא כדי זאל נישט ווערן א חלק פון דעם כרם, מוז איך האבן פיר אמות פון די זייט, און נאכמאל פיר אמות פון די זייט, צוויי גאנצע פעלדער, וואס יעדע זאך איז פאר זיך פיר, פיר מיט פיר, פשט איז קיינער ווערט נישט קיין חלק פון דעם שכן פון די זייטן, וויבאלד ס'איז פיר אמות, מ'האט געזאגט פיר אמות איז א רשות פאר זיך אליינס, און ממילא אז איך האב אכט אמות פון פעלד אינמיטן, קומט אויס פיר פיר פון ביידע זייטן, דאס איז כדי פאר די טרעקטאר פאר די ארבעט צו קענען אדורכגיין, נאכמאל פיר מיט פיר, קומט אויס דאס איז שיטת בית הלל וואס האלט אז איך מוז האבן ליידיג אינמיטן 16 אמות, איז בית שמאי געזאגט מען דארף האבן 24 אמות, אויף דעם איז שוין דא א מחלוקת, אדער בית שמאי געהאלטן אז די עיקר ווען הייסט א פעלד א חשוב'ע פעלד איז טאמער יעדע פעלד איז ברייט אכט, אדער די חלק פון די טרעקטאר האט ער געהאלטן אז דאס מוז זיין ברייט אכט, אבער דאס האט נישט מיט די סוגיא. זאגט די גמרא, איז זאגט די גמרא, דתנן האבן געלערנט קרחת הכרם, בית שמאי אומרים כ"ד אמות, זאגט בית שמאי עס מוז זיין ברייט כ"ד אמות, ובית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, ס'איז גענוג ט"ז אמה, אז ס'איז גענוג 16 אמה. איז זאגט די גמרא מחול הכרם, טאמער ס'איז אבער מחול הכרם, דאס הייסט ביי די זייטן פון א פעלד, די ליידיגע חלק דארטן וויל ער איינפלאנצן עפעס, בית שמאי אומרים ט"ז אמה, זאגט בית שמאי עס מוז זיין ברייט זעכצן אמה, ווייל ער לייגט צו לאמיר זאגן די פעלד מוז זיין ברייט אכט אדער די פלאץ פאר די ארבעט דארף זיין ברייט אכט, ובית הלל אומרים אזוי האבן שוין פריער געזאגט, י"ב אמה, אז ס'איז גענוג זאל זיין פיר אמות, צוועלף אמות, פיר אמות דארט צו קענען ארבעטן, פיר אמות ליידיג לעבן די וואנט, און פיר אינמיטן זאל עס הייסן א חשוב'ע פעלד. און די גמרא איז עס יעצט מפרש, ואיזו היא קרחת הכרם, זאגט די משנה ווייטער דארטן, וואס מיינט קרחת הכרם? האבן געזאגט, כרם שחרב אמצעיתו, פשוט א כרם, אז ס'איז ליידיג אינמיטן, ס'איז דא א בולד חלק אינמיטן, ער וויל עס נוצן, ער זאגט, איך האב א ליידיגע פעלד, איך האב א פעלד, טאקע ס'איז אנגעפילט פון ביידע זייטן מיט כרם, אבער אינמיטן האב איך א ליידיגע חלק, לאמיך עס אויסנוצן. אויף דעם האט בית הלל געזאגט אם אין שם ט"ז אמה, טאמער איז נישט דא קיין דארטן ט"ז אמה, לא יביא זרע לשם, קען איך נישט אריינברענגען זרע צו דארטן, נאכאמאל קורץ, אכט דארף איך האבן פאר די ארבעט, פיר מיט פיר פון ביידע זייטן, כדי די טרעקטאר זאל קענען אדורך גיין צו סערוון די כרם, סאו דאס איז א חלק פון די כרם. יעצט וואלט איך אינמיטן געהאט נאר פיר, פשט איז פון ביידע זייטן האב איך דאך כרם, שלינגט יעדע איינע פון דעם אוועק צוויי אמות צו זיך, צוויי אמות צו זיך, קומט דאך אויס אז ס'איז גארנישט דא אינמיטן קען איך ווייטער נישט איינפלאנצן זרע, ממילא מוז איך האבן פיר מיט פיר, וואס יעדע איינע איז א רשות פאר זיך אליינס, אז איך האב א פעלד וואס איז פאר זיך אליינס, איז נישט דער פון לינקס, נישט דער פון רעכטס קען עס אריינכאפן צו זיך, איז עס א רשות פאר זיך אליינס, קען איך גיין איינפלאנצן דארטן זרע. ער זאגט אם אין שם ט"ז אמה, טאמער די ברייטקייט איז נישט ט"ז אמה, לא יביא זרע לשם, קען איך נישט ברענגען זרע צו דארטן. אבער היו שם ט"ז אמה, זאגט בית הלל אבער טאמער ס'איז יא דא ט"ז אמות דארטן, נותן לו כדי עבודתו, לאזט ער ליידיג פון ביידע זייטן כדי עבודתו, כדי די טרעקטאר זאל קענען אדורכגיין, וזורע את המותר, די רעשטליכע אכט קען ער איינפילן דארטן מיט זיין זרע. יעצט איזו היא מחול הכרם, וואס מיינט מחול הכרם? האט מען געזאגט אז וואס בין הכרם לגדר, אז ס'איז צווישן די כרם ווי די כרם ענדיגט זיך, ווי די טרויבן וואקסן און ענדיגן זיך, לגדר ביז צו די וואנט, שאם שאין שם י"ב אמה, טאמער איז נישט דא ליידיג צוועלף אמות, לא יביא זרע לשם, קען ער נישט ברענגן קיין זרע דארטן, אזוי האט מען שוין געשמועסט, וויבאלד כ'דארף האבן פיר אמות פאר די טרעקטאר, פיר אמות פאר די זייטן לעבן די וואנט, מוז זיין אינעווייניג נאכאמאל א שיעור פון אייגענע פעלד, טאמער ס'איז ווייניגער די פעלד אליין, לאמיר זאגן די פעלד אליינס ווי ער וויל איינפלאנצן זרע איז לאמיר זאגן נאר דריי אמות, זאג איך אז דאס ווערט א חלק פונעם כרם, אז יעצט דאס ווערט א חלק פונעם כרם, פשט איז קען איך נישט גיין איינפלאנצן זרע דארטן, אבער היו שם י"ב אמה, אויב ס'איז יא געווען ברייט י"ב אמה, נותן לו כדי עבודתו. געט ער דארטן ווייטער פון די זייט לאזט ער פיר ליידיג כדי מען זאל קענען ארבעטן דארטן, די טרעקטאר, די בהמה זאל קענען אדורך גיין, וזורע את המותר, און שפעטער די רעשט קען ער גיין איינפלאנצן. איז פרעגט ער אים, זאגט ער, איז וויל אביי זאגן, אז דו ווילסט מיר פרעגן א קשיא, קענסט דאך פרעגן פון דא, די קשיא איז די זעלבע זאך פון די ברייתא און פון די משנה, וואס דער וויל ארויסברענגען איז אזוי, דא זעסטו דאך אז וואס? כ'מוז האבן ליידיג צוועלף אמות, א gap פון צוועלף אמות, כדי איך זאל קענען גיין איינפלאנצן זרע דארטן. וואלט איך נישט געהאט קיין שום וואנט ארום מיין חצר, וואלט פשוט געהאט די כרם געענדיגט, וואלט די הלכה געווען, לאז ליידיג פיר אמות, שפעטער קענסטו גלייך גיין איינפלאנצן זרע דארטן. זעסטו דאך דא, אז מיט דעם וויבאלד כ'האב א וואנט ארום דא מיין חצר, מאכט עס קאלע, כ'מוז לאזן צוועלף ליידיג אנשטאטס פיר ליידיג. ממילא פרעגט ער צו אביי, לכאורה פון דא זעסטו דאך אז מחיצה מאכט עס ערגער, און ממילא וואס וואונדערסט דיך אזוי, אביי זאגט די ווערטער אם כן מצינו מחיצה לאיסור, זאג איך יא דא זעסטו די זעלבע קאנסעפט, וואלט נישט געווען קיין וואנט וואלט פשוט געווען ליידיג פיר אמות וואלט געווען גענוג גיין יעצט איינפלאנצן זרע פון אנדערע זייט, יעצט אז ס'דא א וואנט מוז איך האבן א gap פון צוועלף אמות, און ממילא זאגט אים וואס וואונדערסט דיך אזוי. איז ענטפערט אביי, אלא התם לאו היינו טעמא, דארט נישט די טעם, אז וואס, אלא דכל ד' אמות לגבי כרם, עבודת הכרם, זאגט אים אביי אזוי, דו ווייסט פארוואס דא מוז איך האבן ליידיג צוועלף אמות, זאגט אים אזוי, די סיבה פארוואס איך מוז לאזן די ערשטע פיר אמות ליידיג, דאס מוז איך לאזן ליידיג כדי די טרעקטאר זאל קענען אדורכגיין, סאו ממילא דאס איז פשוט פאר עבודת הכרם. לגבי גדר, די חלק דא לגבי די וואנט, כיוון דלא מזדרען אפקורי מפקר להו, ס'איז נישט טעכניש, ס'איז נישט קיין הלכה'דיגע זאך דו מוזט לאזן ליידיג, נאר וואס וויבאלד דו גייסט איינפלאנצן דארטן, גייסטו קאלע מאכן דיין ווענט, און ממילא מענטשן לאזן עס פשוט טעכניש מענטשן לאזן עס ליידיג, ווייל טאמער גייסטו איינפלאנצן דארטן, גייסט פשוט קאלע מאכן דיין ווענט. יעצט דביני וביני, יעצט פארוואס האט מען געזאגט אינמיטן מוז זיין ליידיג פיר, האט מען געזאגט אזוי דביני וביני, אי איכא ד' חושבינן, ואי לא, לא חשבינן. אויב איז עס חשוב, אויב איז עס פיר איז עס חשוב, פשט ווערט עס נישט א חלק פונעם כרם, אבער טאמער עס איז נישט חשוב, ס'הייסט עס איז ווייניגער ווי די פיר ווי פיר אמות ברייט, ווערט עס א חלק פונעם כרם, אז ס'ווערט א חלק פונעם כרם, אוודאי קען איך נישט גיין איינפלאנצן, און ממילא זאגט אביי, אז דא איז נישט די ווארט די מחיצה מאכט כ'מוז האבן 12 אמות, די מציאות מאכט אז ס'זאל האבן 12 אמות, פיר דארף איך האבן צו קענען ארבעטן, פיר פלעגט מען אייביג לאזן ליידיג, מענטשן האבן עס פשוט מפקיר געווען ווייל מען קען נישט איינפלאנצן לעבן די וואנט, און מילא קומט אויס מיין שדה מוז דאך זיין ברייט כאטשיג פיר, קום איך אויס צו 12 אמות, אבער ס'נישט פשט די מחיצה מאכט א איסור, ביי אונז האבן מיר געזאגט אז די מחיצה מאכט מיר א איסור דא, מיט דעם וואס איך האב געמאכט א מחיצה די גפיפים צו מיין חצר גדולה, קומט אויס אז די קטנה קען איך שוין מער נישט גיין איינפלאנצן דארטן זרעים, איז די מחיצה האט קאלע געמאכט דעם קליינעם חצר. מה שאין כן דא, די מחיצות מאכט עס נישט קאלע, די מחיצות פארלאנגט נישט איך זאל האבן 12 אמות ברייט, נאר די מציאות פארלאנגט איך זאל האבן 12 אמות ברייט. פשוט פיר כדי צו קענען ארבעטן, פיר פון די זייט לעבן די וואנט וואס איך מוז לאזן ליידיג טאמער נישט ווערט די וואנט קאלע, און שפעטער האסטו פיר אינמיטן, פשוט ווייל ס'מוז זיין א שדה חשובה. און ממילא זאגט אביי, ס'איז נישט די וואנט דא וואס פארלאנגט די 12 אמות, נישט די מחיצה, נאר וואס פשוט די מציאות. און ממילא פרעג איך דיר זייער גוט ווייטער. דא ביי אונז זעה איך אז די מחיצה מאכט עס קאלע, די מחיצה מאכט אז די קליינע שדה זאל איך מער נישט קענען איינפלאנצן זרעים, און מילא וואונדערט ער זיך אביי און זאגט אם כן מצינו מחיצה לאיסור, אויב אזוי טרעף איך אז א מחיצה מאכט מיר איסור, און דאס איז א זאך וואס מען זעט נערגעץ אנדערש נישט. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, ג' קרפיפות זה ג' קרפיפות, איך האב דריי קרפיפות, איז יעצט וואס איז געווען זה בצד זה, איך האב דריי קרפיפות וואס איז איינס לעבן דעם צווייטן, ושניים החיצונים, די צוויי אינדרויסנע, מגופפים זענען מגופפים, דאס הייסט לאמיר מאכן דא א שטיקל הקדמה, האבן געלערנט אין אנהייב מסכתא, אז אויף שיירה מענטשן וואס גייען אויפן וועג, איז די הלכה איז, כדי זיי קענען בלייבן אויפן פלאץ שבת, לאמיר זאגן זיי שטעלן זיך אפ פשוט אין א מדבר, עפעס א ליידיגע פלאץ, וואס קענען זיי טון? און געזאגט ס'דא א ספעציעלע היתר, זיי קענען נעמען פשוט posts, זיי לייגן עס אריין ארום די ערד, זיי מאכן זיך א מחיצה ארום דארטן, זיי האבן געזאגט אז טאמער ס'איז פשוט א פריוואטע מענטש אדער צוויי מענטשן גייען אויפן וועג, די הלכה איז די פלאץ טאר נישט זיין גרעסער ווי בית סאתים, יעדע מענטש באקומט א שיעור פון בית סאתים, אבער טאמער ס'איז א גאנצע שיירה, א גאנצע group מענטשן וואס פארן צוזאמען, דעמאלס איז unlimited. כ'קוק נישט ווי גרויס ס'איז, כ'קען אפילו גיין גרעסער ווי בית סאתים, דער עיקר איז איך טאר נישט נוצן מער ווי זיי דארפן האבן, אבער טאמער זיי דארפן די שיירה דארף האבן מער ווי בית סאתים, בית סאה פאר יעדעם איינעם, וואס די הלכה איז קען איך זיי געבן וויפיל זיי דארפן האבן, דאס הייסט ס'מאכט א חילוק צו איך בין א פריוואטע מענטש איך גיי מיט מיין חבר און איך נוץ אזא שוואכערע מחיצה צו איך קען גיין נאר ביז בית סאתים, אדער א שיירה וואס קען גיין אפילו נאך גרעסער און קען גיין מער ווי בית סאתים ווייל זיי באקומען אזויפיל ווי זיי דארפן האבן. איז יעצט זאגט די גמרא אז אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, ג' קרפיפות זה בצד זה, זיי האבן געמאכט א קרפף, זיי האבן זיך ארום גענומען אזעלכן posts וואס זיי האבן ארום געלייגט איינס לעבן צווייטן, יעצט ושניים החיצונים מגופפים, די צוויי חיצונים, זיי זענען געווען מגופפים, ס'הייסט ס'איז געווען גפיפות פון די זייט די קליינע מחיצות, והאמצעי אינו מגופף, די אמצעי, ער האט נישט געווען, ער איז געווען פשוט א נארמאלע שיינע square. קום איך דאך אויס, בעצם האב איך דא די זעלבע זאך ווי חצר גדולה מיט חצר קטנה, נאר כ'האב צוויי מאל חצר גדולה, סיי פון לינקס און סיי פון רעכטס האב איך א חצר גדולה, און אינמיטן האב איך א חצר קטנה. איז יעצט ויחיד בזה ויחיד בזה, אין יעדע חצר אין יעדע קרפף דארטן איז דא אינעווייניג איין פריוואטע מענטש, איין מענטש איז דארטן. איז די הלכה איז, נעשה כשיירה, ווערן זיי אזוי ווי א שיירה, ונותן להם כל צרכן, ווערן זיי אזוי ווי איין גרויסע שיירה, און ממילא דארף איך נישט קוקן ווי גרויס ס'איז, פארוואס? וויבאלד אונז האבן דאך געזאגט פריער אין די גמרא, די חצר גדולה איז שולט אויפן חצר קטנה, קומט דאך אויס אז דער פון לינקס איז שולט אויף דער פון מיטן, דער פון רעכטס איז שולט אויף דער פון מיטן, פשט איז זיי טרעפן זיך אלע אינדערמיטן, אז זיי טרעפן זיך אלע אינדערמיטן, א שיירה איז דאך מינימום דריי מענטשן, פשט איז אלע דריי מענטשן טרעפן זיך יעצט אינמיטן, אז אין אלע מיטן, אוודאי קען מען טראגן דארטן, איך דארף נישט קוקן אויף בית סאתים, וויבאלד ס'ווערט אלעס איין גרויסע זאך, ס'ווערט א שיירה ווייל יעדער טרעפט זיך אינמיטן, דריי מענטשן הייסן א שיירה, און ממילא נותן להם כל צרכן קען איך זיי געבן וויפיל פלאץ זיי דארפן האבן, איך דארף נישט קוקן אויף בית סאתים. וואס איז אבער טאמער ס'איז געווען אנדערש, אמצעי מגופף ושניים החיצונים אינם מגופפין, וואס איז טאמער ס'איז געווען פארקערט, די מיטל איז געווען די חצר גדולה, פון די זייטן איז געווען די חצר קטנה. ויחיד בזה, ויחיד בזה, ויחיד בזה, איבעראל איז געווען איין מענטש אליינס פאר זיך אליינס. איז די הלכה איז אין נותן להם אלא בית שש געב איך זיי נאר בית שש, פארוואס? ווייל איך זאג דער אינמיטן אדער גייט ער צו רעכטס אדער גייט ער צו לינקס, אבער ער קען דאך נישט זיין אויף ביידע זייטן, און מילא לאמיר זאגן ער גייט צו רעכטס, פשט איז אויף רעכטס ער איז טאקע שולט אויפן רעכטע זייט, אבער היות ס'איז נאר איין מענטש, פשט איז דארטן יעצט אין רעכטס טרעפן זיך צוויי מענטשן, אדער גייט דער פון מיטן צו לינקס ווייל ער איז דאך שולט אויף לינקס אויכעט, אויב אזוי איז ווייטער נאר צוויי מענטשן דארטן, קומט אויס כ'האב קיינמאל נישט קיין שיירה, כ'האב קיינמאל נישט עס זענען דריי מענטשן צוזאמען אין איין חצר, אז ס'איז קיינמאל נישט דריי מענטשן צוזאמען, געב איך זיי נאר בית שש, יעדער באקומט צוויי, האב איך צוויי צוויי צוויי, באקום איך זעקס סאה, מילא מער ווי דאס קען איך נישט טראגן. איז פרעגט די גמרא יעצט אזוי, איבעיא להו, פרעג דיך אזוי, אחד בזה ואחד בזה ושניים באמצעי, וואס איז אז פון רעכטס און לינקס האב איך איין מענטש, יעצט אינמיטן האב איך צוויי מענטשן, מאי, זאג איך אזוי, אי להכי נפקי, זאג איך אז די ביידע זענען דאך שולט אויף סיי לינקס און סיי רעכטס, און ממילא זאג איך זיי ביידע גייען צוזאמען, זיי גייען ביידע צו לינקס אריבער, אז זיי גייען ביידע צו לינקס, קום איך אויס אז פון לינקס האב איך דריי. איז נאכאמאל ושניים באמצעי איז מאי אי להכי נפקי תלתא הוו, גייען זיי צו יענע זייט זענען זיי דאך דריי, ואי להכי נפקי, אויב גייען זיי צו רעכטס, דעמאלטס ווייטער תלתא הוו, זענען זיי דאך ווייטער דריי, און ממילא אז זיי זענען דריי צוזאמען, קומט דאך אויס האב איך ווייטער א שיירה, איז א ווייטער קען איך זיי געבן נותן להן כל צרכן, הייסט קוק איך אז איך נעם ביידע צוזאמען, ביידע צוזאמען גייען צו רעכטס, ביידע צוזאמען גייען צו לינקס, און ממילא וויבאלד אין יעדע חצר אליינס איז דאך אויך דא איין מענטש, קומט אויס אז אין כסדר זענען זיי דריי מענטשן, ממילא זענען אייביג דריי מענטשן, קוק איך עס אן ווי א שיירה, אז איך האב א שיירה קען איך זיי געבן נותן להן כל צרכן. דאס איז איין צד. או דילמא זאג איך ניין, איך צוטייל זיי, און איך זאג חד להכי נפיק, וחד להכי נפיק, דער גייט צו רעכטס, דער גייט צו לינקס, און ממילא זענען זיי יעדער אין די חצר, אין די לינקס איז דא צוויי, און רעכטס איז דא צוויי, און ממילא קוק איך זיי אן פשט איך נעם זיי צוזאמען, אז איך נעם זיי צוזאמען האב איך אין לינקס און אין רעכטס אייביג דריי מענטשן, אדער זאג איך ניין איך צוטייל זיי, דער גייט צו לינקס, דער גייט צו רעכטס, ממילא יעדע חצר האב איך נאר צוויי, אז איך האב נאר צוויי האב איך ווייטער נישט קיין שיירה, אויב אזוי קען איך זיי נאר געבן צוויי סאה פאר יעדעם איינעם. ואם תמצא לומר זאגט די גמרא חד להכי נפיק וחד להכי נפיק, ווילסטו זאגן אז וואס אז איך צוטייל זיי, איינער גייט אויף רעכטס איינער גייט אויף לינקס, אויב אזוי שניים בזה ושניים בזה, אז איך האב צוויי אין דאס און צוויי אין דאס און אינמיטן שטייט נאר איינעם, איז דער איינער דאך שולט אויף ביידע זייטן, זאג איך יעצט אז וואס ואחד באמצעי די איינער אינמיטן מאי, זאג איך יעצט אז וואס הכא ודאי, אי להכי נפיק תלתא הוו, ואי להכי נפיק תלתא הוו, זאג איך אז דער פון מיטלער אדער וועט ער גיין רעכטס אדער וועט ער גיין לינקס אבער ממה נפשך וועט זיין דארטן דריי מענטשן און ממילא אז איך האב דריי מענטשן קען איך זיי געבן בית סאה פאר יעדן דארף איך נישט געבן קיין בית סאה קען איך זיי געבן נותן להן כל צרכן פארוואס ווייל ס'איז דאך א שיירה זענען ווי ווי דער מיטלער זאל נאר גיין קוק איך אים אן כאילו איז דא דריי מענטשן דארטן גייט ער צו לינקס האב איך דריי מענטשן גייט ער צו רעכטס האב איך דריי מענטשן או דילמא אדער וואס, אימא להכי נפיק, ואימא להכי נפיק, אפשר זאג איך למעשה איך ווייס דאך נישט ווי ער וועט גיין, אפשר צוטייל איך אים אין האלב, האלב גייט אזוי האלב גייט אזוי, ממילא איך ווייס דאך נישט וואס ער גייט טון, אויב אזוי קען איך עס קיינעם נישט געבן, און ממילא פרעגט די גמרא וואס איז די הלכה אין אזא פאל? זאגט די גמרא, והלכתא די הלכה איז ביין לקולא די אלע פעלער גיי איך אייביג לקולא, און ממילא אין דעם פאל קוק איך אן כאילו ער גייט צו לינקס אדער ער גייט צו רעכטס, און ממילא האב איך ווייטער א שיירה דארטן. דא קוק איך כאילו ביידע גייען צוזאמען אדער צו לינקס און צו רעכטס, און ממילא ווייטער האב איך א שיירה דארטן, און ממילא אין אזא פאל דא, דא וועט טאקע נישט זיין קיין עצה, וויבאלד ער איז דאך אליינס אינמיטן, און ממילא אפילו ער גייט צו לינקס אדער גייט ער צו רעכטס, עט עס זיין נאר צוויי מענטשן, אבער די רעשטליכע פאל קען איך אייביג גיין לקולא, אזוי האט מען שוין געלערנט אז לגבי עירובין פרוביר איך אייביג צו גיין לקולא וואס מער מען קען.